kwplai wngwi tongo. Aboni bagwi chwng thwina kwrwi kwbangma, ADC o bo boni sorkar, 18 ta MDC tei 13 jona MLA tangwi o MLA masano bo kirijak kha bo. Aboni bagwi kha thwina kwrwi party IPFT tini chini Sipaijala district o se joining program kwrwi phano sara Chakma district o tini hajar hajar chini kwcham kormi join khlai tongo takhuk bukhuk song. Chwng thwinani kok kwrwi, chwng uanana kwrwi. Aboni bagwi ang sana muchungo kha ta thwide Sipaijala district bo ekdin raknai o district bo. Tangwi hwnkha khe o district theke se party joto regional party sijago, o district rakha khe sara Tripura rajyo rago. Aboni bagwi kha thwina kwrwi. Chwng saichung MLA phano chwng 100 MLA chwng. Your IPFT ni Bikash Debbarma thwi phano 100 jon leader swnamwi kwlang tharai takhuk bukhuk song. Ta uanade. Obo chini your IPFT ni kok. Kwbangma leader thangkha, kwbangma party IPFT no swbaikha. Tamo kintu tabuk je tongwi tongnai borokno tei swbai maliya takhuk bukhuk song. Omorok wngkha sobse kwtal party ni biriphang buphang hai kwrakma. Biriphang buphang ni emon yarung bango, obo haino chini party IPFT ni jara tabuk top leader tongnai rok, omo hai kheno chini yarung tongo, takhuk bukhuk song. Aboni bagwi bwskang 26 o hwnkhe chwng party IPFT som som joto buyono samung nango o som. BJP bo samung ma nangnai, Tipra Motha bo samung ma nangnai. Aboni bagwi tinini program miya horni simi onek ang tension o tong tongmani kwbangma program bangsol khaina bagwi. Tini o bangsol khaina bagwi naimani, kintu khai maliya takhuk bukhuk song. Tangwi hwnkha hwnkhe tini bangsol khaile Tiprasa bai Tiprasa se mwkhang somlaio. Rajniti koi din? Tini nini post koi din? Tini tongkhe khwna kwrwi. Aboni bagwi ang jara o je program no bangsol khainai rokno bo sana muchungo, norok bo chwngno samung nangnai. 26 o. Aboni bagwi ang sana muchungo takhuk bukhuk song kha ta thwidi. Jotono tabuk bwskang agugwi phaibai sidi, chini youth IPFT rokno bo ang kobongna muchungo, tabuk le chini jora sokphaikha tesa chango ri khainai chwng samung khlai phinani. Kwbangma chwngno sao, youth IPFT kwrwikha, andolon khlai liya. Kwbangma kok sao, youth IPFT ni thwi kwrwikha. Nono ang thwi tongo hwnwi ne ang khe phunuknai hai da. Youth IPFT jibono phunukya. Sob somoi chwng yapri sena swkang 10 gun uansugwi nai chwng yapri seo. Norok hai khe chwng per, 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 o watwi hasmaya kari bo yongla gabeng hai gong, gong, gong pungnai haya chwng. Antujui bo chwng tokor riya. Atani kha thwina kwrwi takhuk bukhuk song, ang bisi kok lok riya, ang aswk kok saino mwthak sinai, youth IPFT ayuk lok thung, Tipraland dati no manthung hwnwi nai. Hambai, jotono.